Croeso i chi i ddarlith eisteddfodol mlynyddol Cymdeithas Hynafiaethau Cymru. Mae chydig bach yn denam os ydych chi yn y cefn eisiau dod ymlaen, mi fydd yna groeso cynnas i chi, achos mi fydd bach bod chi'n Eurwyn lot o lyniau i'w dangos, ac wedyn ydych chi'n debyg o'i gweld yn well os ydych chi yn nes at y ffrynt. Beth yna, mae Cymdeithas Hynafiaethau Cymru yn dyddio nôl i hanner cyntaf y 4eg ganrif ar 15, felly o gyfnod ac yn wir o fydd yr hen bersoniaeth Llyngar. Yn sgil hynny, i amcanio ydy, a dwi'n dyfynnu, archwilio cynnal a hyrwyddo henebion a hanes, iaith, diwylliant, celf a diwydiannau Cymru. Mae yna groeso cynnas i unrhyw sy'n ymddiddori yn hynny i ymuno'r Cymdeithas, mae'n rhad iawn, ac mae'n gobeithio mae yna rhoi tafleniad yn lle dwi'n meddwl sy'n cyfeirio at y Cymdeithas, wedyn systiwch i ddordab pigwrs daflen i fyny. Yn braint heddiw wedi cael nanerch gan yn cyn-lywydd y Dr. Eurwyn William. Mae'n ystrydau bod y sawl sy'n cyflwyno Siaradwr yn dweud fod mor adnabyddus fel sy'n angen dweud i mynd amdano, cyn mynd ymlaen i drithiau i'r holl hanes. Ond fydda hynny, dwi'n sa'n pwynt wneud hynny efo Eurwyn ac mae'n cymryd gormod o amser. Felly, yn gryno iawn, mi gafodd ei addysg yn Ysgol y Foel Gron ac yn Ysgol Botwnog, cyn astudio archeoleg yng Ngholeg Brifysgol Caerdydd, disgleirio yno, a maes I law yn ennill I ddoethuriaeth. Trifiodd yn agos I chwarter canrif yn Saint Fagan wedi hynny, a dod yn bennaeth yr amgueddfa yno, ac yn llun o'r blaenau, os y blaenau, o'r arbenigwyr adeiladau a thraddodiad pensaernïol Cymru. Ac yn arbennig felly tai Eweri. Yn ysg o'r llestion niferus, falle mae'r mwyaf treuadol oedd ail-greu y pentra Cyltaelwyd. Wedi hynny, mi fydd o'n ddirprwy bennaeth yr amgueddfa genedlaethol yn Chyfanrwydd, ac i'r raddau mawr yn gyfrifol am sefydlu oddi mewn iddi bwll mawr Faenafon ac amgueddfa diwydiant Hamor Abertawe. Mae wedi dal llawer o swyddi pwysig eraill yn y maes ac wedi ysgrifennu nifer dda o lyfrau heb sôn am erthyglau, ond maen nhw'n rhy niferus i'w presi, fel yn dweud pe bod ni'n mynd drwy holl fywgraffiad a yma byddwn ni tan ddiwedd yr awr. Tro cyntaf I fi gyfarfod o, oedd pan o'n i'n byw mewn lle am Ro Morgannwg efo to gwell. Fel sy'n medru digwydd, mi aeth y to gwell ar dan, ac mi oedd rhaid cael arbenigwr I asesu pethau. Eurwyn oedd yr arbenigwr. A'r dyfarniad oedd bod yna dros 200 mlynedd ers y tro dwytha I orfod cael ei ail-greu, felly ers yn tynnu at 10 cenhedlaeth, mi oedd y lle wedi bod dan oruchwyliaeth ofalus a theilwng ac felly'n cael ei gadw'n ddiogel. Nes I ti gyrraedd, fel gwrs. Dwi ddim wedi byw dan do gwell ers hynny. Ond mi oeddwn wedi clywed am Eurwyn cyn hynny. Eurwyn New York, fel o'n cael ei adnabod gan ei gymdogion a'i gyfoedion, nid New York, ond New York Unitho. Ac yn yr un ardal, mae Cornwall, Ffrainc, yr Aif, China a California, a Greenland heb bod yn bell. Mae pobl yn medru meddwl bod llun yn bellennig wladaidd mewnblyg, heb ymwneud llawer iawn efo'r byd mawr tu allan, ond mae hynny'n ymhell o'r gwir. Fel mae'r enwau tai yna yn awgrymu, mae llawer o reidion y fro yn adnabod pob rhan o'r byd wedi bod yn morio yna. Felly mae yna agwedd eang-fredig ar y bobl yna, ac efallai mae dyna sy'n cyfri am ei handa'r diddordebau Eurwyn hefyd. A dyna ddod at arbenigwr ar adeiladau gwledig yn egluro stori rhyfeddol sydd oedd peth o gelfyddyd gain, achos dyna beth oedd o, 200 mlynedd yn ôl, I adnabod wrth enw pentra bychan gwledig ar y pryd yng Nghwm Taf. Felly, rhowch groeso I Eurwyn William. Diolch yn fawr. Dyna'r darn mwyaf ysgolheigaidd ydych chi'n mynd I gael llawn yn ei ddweud. Os dwi'n rhywbeth chi'n awr, mae gen I
102 o luniau. Ond dwi'n addo, wychi, byddai ddim mwy na ryw 2 awr neu rhywbeth felly. Ydych chi'n hwad i yn y cefn gyda chi? O, hendro. Cyflwyniad darluniadol ydy hwnna'n fod, i ddweud y gwir. Pan ymlyngosi ffôn hydalena archeologia Cambrensis, dyna droed nodiadau niferus wrth gwrs, ond heddiw chewch chi ddim ar lliw ohony o gwbl. Gadewch chi ni weld ydy'r peiriant mae'n gweithio. Odi, tasa ni'n gofyn i rywun ar y maes yma, newedig os ydyn nhw o rwla sydd ddim yn morganwg, be fydda yr enw Nantgarw yn olygu dyn nhw, bethau i chi na dyma fydda'r ateb ydych chi'n gael. Dawnsfeydd Nantgarw a dawnswyr Nantgarw. Wedyn, dwi am fynd â chi nôl saith 5 milltir i lawr y cwm i Nantgarw, a 2 ganrif yn ôl, ond 2 ganrif yn ôl, nid yn unig do'n na ddim dawnsfeydd Nantgarw, na dawnswyr Nantgarw, do'n am hyd yn oed pentra yn Nantgarw. Do'n yn bod. A mae'n dibynnu yn gyfan gwbl ar adeiladu camlas Morgannwg a gychynwyd y gwaith o'n nhw 1792 i gychynwyd o mwyn i feistri haearn Merthyr 4 gwaith haearn mwyaf byd, wrth gwrs, fedru cael eu cynnyrch i'r môr yng Nghaerdydd a'r defnyddio amrwd i fyny. Wedyn, dyna sydd tu ôl i sefydlu Nantgarw fel pentra. Mae gennym ni dystiolaeth na dim ond 1 tŷ oedd yn Morgannwg yn 1814, a dim ond erbyn cyfrifiad 1841 mae gennym ni ddata sylweddol am y pentra. Ac radag hynny, o na 34 o ddynion yn byw no oedd yn gweithio ar y cychod, y bada, batwyr fydden nhw wedyn, yn gweithio ar y cychod oedd yn mynd i fyny ag i lawr y gamlas. O na 11 o weithwyr amaethyddol, os dwi'n cofio, a 15 yn gweithio yn y Crochendy, a mi ddoni at hynny mewn man. Wedyn, anghofiwch, dawnswyr Nantgarw, dwi ddim yn gwybod be mae'n hyn byd gwreithraig Dr Beth Thomas yn mynd i ddeud am Dr Ceinwen Thomas, prawn dydd Gwenar, ond chi, pidiwch am meddwl yn eiliad bod y dawnswyr a'r dawnsfeydd yma'n mynd yn ôl ganrifoedd yn Nantgarw, do'n am Nantgarw'n bod, oce? Reit, dwi am fynd o. Ond yma wedyn, nid enwog am y dawnswyr o'r Nantgarw 200 mlynedd yn ôl, oedd y pentra, neu'r enw yn enwog am rhywbeth arall, a nid yn enwog yn unig yng Nghymru, na Chymru a Lloegr, ond yn rhyngwladol, a oedd o'n enwog oherwydd y porslen yn cael ei gynnyrchu yno, ac y gynnyrchwyd yno o 1813 i 1820. Ac yn ystod y 7 mlynedd yna, dim ond am 4 blynedd cynnyrchwyd y porslen yma. A dwi'n mynd fedrwch chi weld y llinell yma. Dwi'n siŵr bod rhai o'ch chi'n gwylio yr rhaglen Antiques Roadshow yn gyfarwydd â enw Henry Sandon. Cyfaill mawr i ni'n Nantgarw i farw yr hen Henry Drian ar ddydd Nadolig diweddar. Ond mewn dyfyniad, mewn cyfeithiad dyna fo, porslen Nantgarw wedi porslen gorau'r byd o ddarn Henry Sandon, a sawl arbenigwr arall ar y pwnc. Ac wrth gwrs, da ni ddim yn mynd i geisio ameiliad gwrthrofi hynny nag da ni'n hapus iawn ar dyfarniad yma. Gorau yn y byd ar sail i ansawdd, y porslen creina, gwyna a'r mwyaf tryloiw a grewyd erioed. Fe crewyd yn wreiddiol meddwl at hyn mewn eiliad i efelychu a churo, i ddeud y gwir, porslen llefydd mawr ar y cyfandir fel meisen a sefr ag ati. Wedyn ansawdd rhyfeddol iddo fo. Fe gofiwch i mi ddeud na dim ond am 4 blynedd ac yn hyrchwyd o. Wel, yn ogystal â hynny, oedd y porslen yn borslen môr anodd gweithio gyda fo, fel o'n golledion hyd at 90% yn y rodydd. Wedyn eithriadol gaim ac eithriadol bryn. A canlyniad hynny
ar y pryd a heddiw fel ei gilydd ydy bod o'n eithriadol ddrud. Cynnyrch mwyn pobl gefnog o wlad oedd o, does am cuddio tu ôl i hynny am eiliad, does am ddim yn dewis dweud. A mae'r prisia, a welwch chi ar y tair eitem yma, brisia ar y werthiant dros y 15 mlynedd dwytha. Wedyn mae'r y ddesgyl ia, yr ice-tail ar y chwith, mae'n rhaid i chi ychwanegu 20% o ffys yr arwerthwyr ar ben bob un o'r prisiau yma. A wedyn, o'r Glyn a fi'n sôn cyn iddo fo'n hyflwyno fi wel, nid yn am y plant arbennig yma, ond fel hwn ar fenthyg i ni cyn Covid o blas Glynweddw yn Llanbedrog yn Llŷn. Fe werthwyd o 15 mlynedd yn ôl am ychydig llai na 10,000 ar hugian, ond pan oedd o ar fenthyg gyda ni, oedd o wedi'n siwrio yn 100,000. Wedyn, chi, dyma'r math o bris mae enghreifftiau arbennig o Nantgarw yn medru gynhyrchu ei cyrchu. A mae'n marchnad, mae yna gasglwyr ledled y byd am hyn, mae yna gasglwyr mawr yn America, Australia, ledled y byd. Wedyn i geinder, i brinder a eithriadol ddrud, rhedeg hynny, fel nawr. A tu ôl, wel, nes i bron o dweud, tu ôl i'r dorth mae'r glawd, wel, tu ôl i'r porslen hwn mae'n ei ofn, mae'n hanes mwy tywyll. Fe ddyfeisiwyd porslen wrth gwrs yn China, enw aros amdano fo, ganrifodd yn hynt, ond fe greiddodd o gyfandir Ewrop erbyn yr ail ganrif bymtheg ac yn sicr bedwaredd ganrif, yr 19th ganrif, a cael ei gynhyrchu yn Rhydain o ddechrau chanol y 19th ganrif. Wedyn, o'na ffatrïoedd mawr, megis Bo yn Llundain, Coalport, Caerwranon, Derby, enghraifft. A'r rheswm tu ôl iddo oedd dweud y gwir, oedd i porslen gael ei ddyfeisio fel rhywbeth amgenach na'r crochenwaith amrwd oedd i gael cynt, a defnyddio megis pewter a pethau fel a rhywbeth addas i ddal ac i weini ohonynt cynnyrch exotig o bedwar ban byd. A wrth hynny dwi'n golygu, wrth gwrs, dwi'n golygu te, coffi, siocled, brym, siwgr, a mae yna rhywbeth yn cysylltu hynna i gyd sy'n hollol amlwg i ni wrth gwrs yn te. A fysa ni'n ceisio celu hynna am eiliad. Ond fel yn dweud, cynnyrch eithriadol drud i bobl hynod gyfoethol. A wedyn dyma'r llun yma gan Thomas Rowlands yn tua 1795 yn dangos te pnawn gan ferched bonheddi. Wedyn dyna gendir hyn, a dyna greodd y farchnad am borslen. Nantgarw, sefydlwyd y ffatri gan y gŵr yma, William Billingsley, dim Cymro o unrhyw fath, wedi enni yn Derby, dilyn i dad fel crochennydd yn ffatri enwog Derby, a fydd yn gweithio nhw'n 1 mlynedd ar hugian, a dod nid yn unig yn feistr ar grochenwaith, ond hefyd ar awdurno a ffeintio yn gain iawn, yn gelfydd iawn ar y porslen. Oedd yn arbenigo mewn ffeintio rhosynog enghraifft. Da ni ddim gyda sicrwydd gyda llaw yn gwybod mae fod i hwnna, ond da ni'n tybio mae fod i hwnna. Dau beth am Billingsley am ni, oedd o ryw fath o thrylis, ond o wahanol i Thomas Wedgwood, oedd yn thrylis o grochennydd ag o ddyn busnes. Yr unig beth allan ni ddeud am William Billingsley ydy bod o siŵr o fod efallai y gŵr busnes gwyla ac yn yrchwyd ym Mhrydain, erioed. Ond oedd yn ddyn gyda o weledigaeth, oedd fi amcan o mewn bywyd yn hollol syml, oedd o eisiau creu porslen gorau'r a grewyd erioed. A mi dreuliodd gweddill i bywyd yn trio gwireddu'r breuddwyd yna. Ond oedd yn hollol un llygeiddiog ar y dyn pryd. Fel o'n i'n dweud, dygraf am unrhyw, dygraf am awns o synwyr busnes.
A wedyn ar ôl iddo ardal gwaith Derby, mi gychynnodd un ar ôl y llall, 2 ffatri ei hun, a mewn 3-4 mlynedd oedd y 3 wedi mynd i'r gwell. Gan adael nid yn unig y fo heb sentan i'w enw, ond hefyd bob math o bobl oedd wedi benthyg arian iddo fo, oedd wedi buddsoddi yn ei busnesau fo, am o'n canfyledu sydd yn. Wedyn yn 1813, dorri stori hir yn fer, fe laniodd o a aelodau o'i deulu yn Nantgarw. Da ni ddim yn hollol siŵr pam Nantgarw, ond da ni'n gwybod bod o a'i deulu, sef i ddwy ferch a'i fab yn hyfrath, wedi cerdded o ganolbarth Lloegr yn 1818 i Nghrochendy Nantgarw i chwilio am waith. Do'n yn gwaith i gael yno, gorfod nhw gerdded yr holl ffordd yn ôl. Ond da ni'n tybio bod wedi dod yn ymwybodol o safle Nantgarw wrth basio. A oedd Nantgarw, oedd y ffatri wedi lleoli ar lana Camlas Morgannwg, a dyna hefyd oedd y man lle oedd yr hen brif ffordd o Gaerffili i Gaerdydd yn croesi'r gamlas. Wedyn dychmygwch rhyw fath o motorway interchange o'r 19eg ganrif a'r 14eg ganrif ar bymtheg gynnar. Wedyn oedd yn leoliad arbennig o dda. 2 reswm am ni i ddewis dod i Gymru. Yn gyntaf oedd pawb ar ei ôl am ei pres, deledus iddyn nhw. Ac erbyn hyn oedd yn galw ei hun nid yn William Billingsley, ond yn Mr. Beely. Felly gadw ben lawr. A hefyd, do'n neb yn gwneud porslen yn Nghymru ar y pryd. Wedyn oes neb yn chwilio amdano. A'r rheswm arall oedd, wrth gwrs, am bob i gynhyrchu'r porslen, am bob tunnell o glai ych chi'n ddefnyddio, oedd angen 10 tunnell o lo yn chi. A'r rheol wedyn ydy, oeddech chi bob tro yn dod â'r clai at y glo, nid ffordd ar llawn. A oedd fama wrth gwrs yn maes glo, Morgannwg. Wedyn oedd yr holl ffactora yna. A wedyn oedd y gamlas yn hynod ddefnyddiol, achos oedd o'n gorod oedd yr clai o Gernyw, o St Osel, a wedyn oedd o'n mynnu dod o'r tywod o King's Lynn yn East Anglia, am bod yr gymysgedd arbennig a canran benodol o silica yn oedd o. Wedyn oedd o'n môr gul i feddwl yn rysur yna. Gymaint o berffeithu. Wedyn dyna ni greudo nhw i Nantgarw, gyda, fel dwi'n dweud, i 2 ferch a i fab yn hyfraith. Wedyn dydy'r safle ddim yn hen, mi sefydlu ti fel i'n ei ddweud, 1813 fel Crochendy, neu fel ffatri borslen. Mi oedd y tŷ yno ychydig cyn hynny. Wedyn dydy ddim yn safle hen, ond mae'n safle eithriadol gymleth yn archeolegol. Wedyn sa'ch chi'n edrych ar y wal yna, mae Nancy fel fi yn brysur yn cyfri y cyfnodau, fedrwch chi weld yma. 3 bwa yn fanna, y 2 ar yr ymylon wedi llenwi mewn carreg, yr un yn canol efo 2 biler brics tu mewn i'r agoriad. Wedyn 2 ffenast wedi cael eu torri drwodd, a wedyn y drws canol wedi cael ei lenwi efo brics unwaith eto. Wedyn mae yna 4 neu 5 cyfnod jyst yn yr un wal yna. Wedyn hanes cymlath iawn i safle sydd ddim ond 2 ganrif o oed. Ma'n hofiwch hwn, ond pan greudodd Billingsley, dim ond yr adeiladau welwch chi mewn coch oedd yna. Tŷ Nantgarw yn fanna, a un adeilad arall. Wedyn, unau yn ystod i gyfnod o, neu'n fuan wedyn, fe godwyd yr adeiladau sy'n y glas, a mae'r ei gwyrf yn ddiweddarach. Mi ddoi at hynny mewn eiliad felly. Ond beth sydd wedi goroesi yn Nantgarw mewn cyflwr gwael ydy dyma yr unig safle sydd ar ôl yng Nghymru gyda thystiolaeth gweladwy o ffatri borslen yn Nghymru. Olion Abertawe wedi mynd yn gyfan gwbl, a dyma hefyd yr unig safle yn Nghymru gyda olion o Nghrochendy cynnar hefyd.
Wedyn mae'n safle eithriadol bwysig yn archeolegol, a mae nifer o nodweddion eraill sy'n gwneud hi'n bwysig, nid yn unig yng nghyd-destun Cymru, ond ar sail Prydeinig hefyd. Wedyn mae hi yn hynod bwysig. Be sonis i reit ar y dechrau, dwi'n meddwl am y colledion. Da ni'n gwybod o dystiolaeth perchenog Crochendy Nantgarw, Lewis Weston Dilwyn, a mwelodd ar safle bod na golledion hyd at 90% yn yr odyn. Oedd yn wirion, wrth gwrs, ac hollol wychu. Fedrwch chi'n gwneud rywoliaeth o hynna. Ond o Billingsley'n hollol benderfynol o dal ymlaen. Ond ar ôl 6 mis, sioc fawr iddo fo siŵr o fod, y ddylsa fo ddim, ddoth o'r arian i ben. Mi apeliodd cyfaill iddo fo William Weston Young, gwr dylanwadol iawn mor ganog ar y pryd, i ofynodd William Weston i'r llywodraeth am y grant, neu ymthyciad rhywbeth oedd ei gael, nag oedd yr ata, ond mi cyfeiriwyd o at Dilwyn yn Abertawe. Ac ar ôl 6 mis yn Nantgarw, fe symudodd y 4 aelod o'r teulu i Abertawe i gynhyrchu porslen i Dilwyn yn Abertawe. A dyna wnaethon nhw yn 2 blynedd. Ymwybodol bod yna bobl a cysylltiadau gyda'r Abertawe ddeuda ni yn y gynulleidfa, wedyn hynny fod yn ofalus, ond bod enw mawr i borslen Abertawe, dydy o just dim cystal yn Nantgarw nachdi. Oedd Dilwyn yn un busnes, ac o safbwynt Billingsley oedd yn mynnu ymyrryd yn yr iset ac eisiau gwellau. Hynny yw gwneud hi'n mwy proffitio, hollol iawn, hollol deg o leia. Ond canlyniad hynna ydy bod porslen Abertawe yn aml a gwawr wyrflas iddo fo, neu hyd yn oed oren weithiau, a ddim o'r clau'r wyn fel Nantgarw. Beth bynnag, ar ôl 3 blynedd, mi oedd y berthynas i ben, ac yn yr un blwyddyn, 1817, fe fydd farw merch hynna Billingsley, Sarah, yn 31. A fe symudodd y 3 arall yn ôl i Nantgarw, a mewn 6 mis yn anffodus tu hwnt, fe farwodd y ferch i Fenga, Lavinia hefyd, yn 11. Da ni ddim yn gwybod i sicrwydd pam, ond da ni yn tybio, dyfalu fallai, oedd y 2 yn arlunwyr yn peintio gwaith eithriadol fanwr a chain ar borslen, a yn anorfod, dwi'n meddwl, bydd arlunydd efo brwsh main yn ceisio wneud o'n feinachus, a dwi bron yn sicr bod nhw wedi bod yn llyfr brwsys, ac wrth gwrs o cynnwys y paent ar y pryd yn hynod wenwynig. Wedyn mae'n hollol bosib bod y 2 wedi marw, o beth ni heddiw yn alw'n industrial injury, fel canlyniad i'w crefft, ond trist tu hwnt. Beth bynnag, hynny'n gadael Billingsley a'i fab yn hyfreth Samuel Walker yn Nantgarw. Wedyn, am y 3 blynedd nesaf, 1817 i 1820, bydd y 2 yn cynhyrchu yn Nantgarw. Wedyn mae'r rhan fwyaf, bron y cwbl i ddweud y gwir, o'r porslen Nantgarw sydd wedi goroesi yn ystod y 3 blynedd yna y cynhyrchwyd o. Reit. Jyst gair am y drefn o addurnod i hwn. Oedd y ffatrïon mawr i gyd a llyfrau patrwm, ac oedden nhw'n addurno ar y safle. Ffatri fach iawn o gyn Billingsley, ar y mwyaf rhyw 15 oedd yn gyflogi, a hanner dwsin o'r rheini oedd yn grochynyddion profiadol, ond felly heddiw bydden nhw'n blant, a fe'n hollol anghyfreithlon i'w cyflogi nhw, yn mor ifanc a hynny. Ond wedyn i arfer oedd gyrru bron y cwbl o'r cynnyrch i asiantwyr yn Llundain. A o'na rai asiantwyr yn arbenigo yn delio efo Abertawe a cynnyrch Nantgarw hefyd. Ond cofiwch bod yr holl ddarnau ddau ddangos i chi mewn eiliad wedi i crasu yn y rodyn rhwng 8 a 9 gwaith.
gyda'r potensial o rhywbeth yn doi le o tro. Ond y potensial mwyaf i bethau fynd o'i le oedd y ddau daniad cyntaf. Pan ddech chi'n grasu o gyntaf, yn Saesneg yr hyn sy'n cael ei alw'n biscuit firing, a'r ail un pan mae'n cael ei widro. Wedyn, yn herma busnes, be oedd yn olygu oedd Billingsley yn cymryd y risg bron i gyd, a wedyn dwi'n y colledion bron i gyd. A wedyn oedd marsiandiwyr a ffeintwyr Llundain, pwy oedd yn gwneud y proffidiau mawr. Wedyn dyna fo. Cwpl o enghreifftiau yn gyflym. Mae'n werth dweud gair am hwn. Hwn yn eitem o set sy'n cael ei galw yn the Duke of Cambridge Service. Dim perthynas i William, yn uniongyrchol o leia, ond pan yn y flwyddyn 1818, oedd yr rhaglaw dywysog yn chwilio am anreg priodas i'w frawd bach Adolphus, dig Caergrawnt, i dywysoges yn amlwg o'r ryw dalaeth yn yr Almaen. Fedra fo ddim meddwl am ddim byd gwell na set nyslu cinio enfawr tua 400 darn o borslen Nantgarw. Wedyn, os ydych chi'n craffu ar y lluniau yna, ydych chi mae'r oria sydd wedi mynd mewn i hwnna. Fedrwch chi ddychmygu y gost o set fel ar y pryd. A dod set ginio 400 darn o hwnna, jyst dim digon gyda llaw, mi archebodd o set brecwast hefyd, felly te. Ond y pwynt ydy, mae o Crochendy Nantgarw oedden. A wedyn mae hwn, y plant yma, yn dod o set arall o'r enw Marquis of Beaufort, Castell Caerdydd. Da ni'n yn hollol sicr mae'r ardalydd ar y pryd brynodd hwn, neu ddoth o'i feddiant y teulu nes ymlaen. Ond mi yda ni yn gwybod bod yna un ardalydd tua 1820 yn trio ei oriau i berswadio gwyn arall neu porslen Nantgarw ar y safle. Wedyn fwy na thebyg o hwn, ac oedd yr ardalydd yma bron mor gyfoethog, dwi'n siŵr, a'r teulu brenhinol yn dod. Wedyn ydych chi'n dechrau cael y darlun o pwy oedd y gwsmeriaid. Dwi jyst wedi rhoi y set yma ymlaen. Mae'n dangos addurno Llundain ar ei ora wedi goreiddo, ydych chi'n wirion i ddweud y gwir. Ond y set ddiddorol, achos bod ti wedi teithio i America, da ni ddim yn gwybod ar chebwyd ti gan gleiant o America ar y pryd, neu bod ti wedi mynd dramor yn ddiweddarach, neu gyda chasglwr o America. Ond mae'n ôl ydyn hyn byth yna. Wel, dwi'n siŵr bod yna ryw reol rwla yn dos. Sa chi'n edrych ar restr sy'n ar y Steddfod, dwi'n siŵr tua reit yn y diwedd bod yna ryw is-gymal yn rwla yn dweud na allwch chi'n treithi ar unrhyw destun ar faes Eisteddfod Genedlaethol ym Morgannwg heb ddeud gair am y brawd yma. Ond mae gen i'r reswm o ddifryw. Mae gennym ni deth dystiolaeth o'i farn o lia. Yn mis Mawrth 1814, mi sgwennodd at ei fab Taliesin yn Saesneg gan ddeud rhywbeth fel hyn o'i gyfieithu. A mae'n cymharu cynnyrch Nantgarw gyda rhai eitema o'r China, go iawn o China, o borslen Dresden, o'r Ffrenig, hyd yn hyn y goran y byd. Y Caer Wrangon, borslen, Bryste ag ati, i bod oll yn gain iawn, mae'n yn llawer llai cain na chynnyrch Nantgarw. A wedyn, efallai yn 1818, ddim cweit yn siŵr, mae'n sgwennu eto yn Saesneg at y parchedig David Davies o Gastellnedd oedd yn Llundain ar y pryd. A mae'n dweud, cyn gadael y dref hon, sef Caerdydd, fe geisiaf weld y ffatri borslen yn Nantgarw. Y gorau yn Ewrop mae'n debyg a gwell na chynnyrch Ffrainc. Rwyf wedi gweld ei tema honno mor wyn ar eira ac ond ychydig yn llai tryloyw na gwydyr.
Adeiladwyd y safle hon tua 2 flynedd yn ôl, ond dim ond yn ddiweddar y mae'r perchnogion wedi medru rhoi nifer sylweddol o'i tema ar werth. Wedyn dyna chi farn Iolo. A hyd y gwyddo ni, nath o ddim llwyddo i ymweld â'r ffatri, sydd yn reswm mawr, ond dyna fo. O gair cyflym rhag hon bod rhywun bocsad o dan y gwely, neu'n yr atig neu rhywbeth. Dim ond y darnau mawr sydd wedi marcio y stamp yma ar y gwylod. Dydy cwpanna a bethau bychan ddim wedi nodi, ond mae bethau mawr o'r plotia a dysgla a tiwrins ac ati yn dwyn y math yma o nod unau Nantgarw neu garw fel hwn ag ec-w China Works. Ond yn aml, da chi'n ffindio mae'r gwydrad wedi llifo drosto fo fel y wylwch yma o. Wedyn mae'n rhaid chi ddal o'i fyny'r gola, a wedyn yn amlwg. A hefyd nifer cyfyngedig o siapiad ar enw. Wedyn, mae'n gallu yn anodd i'w adnabod o. Soniais i am y peintio, ond yr rhan o'r rheswm bod o'n mynd drwy'r rodyn 8 neu 9 gwaith ydy bod na dymheredd gwahanol, tymheredd toddi gwahanol i wahanol liwiau. Wedyn, ydych chi'n gorfod adeiladu nhw fel petai mewn rheina a'i tanio mewn y rodyn rhwng bob tro ydych chi'n rhoi ymlaen. A be ydych chi'n drio wneud oedd cael y lliw i doddi i mewn i'r gwydrad o dan fo. Hynny yw, mae'r rhain heddiw, 200 mlynedd oed, maen nhw'r un mor gain a thryloyw ag oedden nhw pan neithiwyd nhw. A tysa ni'n dod nôl mewn 200 mlynedd, bydden dal, union un peth, bydden nhw ddim wedi colli lliw o gwbl. Yr unig beth sy'n treulio ydy'r ymyl wedi oreiro. Dydy hwnnw ddim fel arfer wedi wydro. Wydrwch chi weld o'r trael yma nhw'n te. Ni'n sôn i chi'n gynharach am hynna'n dod. A wyt chi bod math o genega embyd yn y plant, dwi'n siŵr. A jyst i wneud y pwynt am y tryloyw plat Abertawe yn erbyn ffenast, gola naturiol, a dyna chi'r cefn, a mae'r bron mor glir ar darlun o'r blaen. Wedyn, dyna fo. A nath na'r un ffatri lwyddo i gael y môr dryloyw mewn porslen sy'n gallu bod yn eitha trwm a solet yn fwriadol. Mae rhywun yn meddwl bod o'n eithriadol dena. Dydy o ddim. Mae o'n solet iawn. Mae'r bôn China a ddilynnodd o yn gallu bod yn dena. Ond yn dechnegol, mae unrhyw ffwl yn medru gwneud rhywbeth tena yn dryloyw. Y grefft ydy wneud o gyda rhywbeth fel hyn. Ac wrth gwrs, bôn China, transfer prints ar hyn, dyn nhw ddim wedi addurno gyda llaw. Mae gwahaniaeth yn gallu bod rhwng addurno Llundain, lle yn rhyfedd iawn ac yn eironig i ddweud y gwir o ystyried o Prydain wedi bod mewn rhyfel gyda Ffrainc ys 4 canrif, y ffasiwn Ffrenig oedd yn dal yn bwysig. Wedyn oedd y tai peintio yn trio copio be oedd yn cael ei wneud yn Ffrainc neu wedig yn ser. Wedyn yna oreiro a paent prin bod chi'n gweld y porslen tu ôl efo. A oedd Billingsley hun bob amser am ddangos y porslen, achos hwnnw oedd ei waith mawr o'r petai yn cael. Wedyn ma gwahaniaeth. Mi gydaeddon ni 1825, dwi'n meddwl, a flwyddyn honno fe wnaethwyd cynnig i Billingsley a Walker oedd yn rhy dda iddyn nhw gwrthod, a fe denwyd nhw i ffatri Colpot i weithio yna. Doedd Colpot ddim a diddordeb mewn cael Billingsley i wneud i borslen, be oedden nhw eisiau wneud mewn gwirionedd o cau ffatri Nantgarw. Oedden nhw'n meddwl, swn i'n tybio, unwaith tasa'r boi yma yn medru fynd dros goresgyn i broblemau tanio,
Bydd efo'n gystadludd go iawn, a dyna'n peth olau oedden nhw eisiau gwneud o hynny. Wedyn fe adawodd Billingsley a Walker Nantgarw yn 1820. Ond fe adawon nhw lawer iawn o'r porslen ar ôl cyn oedd wedi baratoi i'w yrru i Lundan, ond oedd heb i beintio, oedd yn dal yn wyn. Wedyn fe ofynnwyd i'r gŵr yma, Thomas Pardo, oedd hefyd yn beintiwr adnabyddus i ymweld nid ymweld o'r safle, ond i ddod i'r safle a ffeintio be oedd ar ôl. A mi oedd cymaint ar ôl nes i ddod dreulio 3 blynedd yn Nantgarw yn peintio'r hyn oedd yn weddill. Wedyn mae'r rhan fwyaf o'r Nantgarw a beintiwyd yn lleol, nid wedi peintio gan Billingsley, ond wedi peintio gan y gŵr yma, Thomas Pardo. A fe wnaeth hynny nes iddo farw yn hun Nantgarw yn mis Gorffennaf 1823. Cwpl o enghreifftiau i waith o, fe archebwyd y set yma gan yr aelod seneddol lleol William Lewis, oedd yn byw, dafliad carreg o Nantgarw i ddweud y gwir, yn cysgod Cystertlo. Wedyn mae hwnna o safon rhyngwladol. Ond, cwpl o eitemau hefyd o ddiddordeb lleol, fel pont enwog Pont y Pryd yn yma, wrth gwrs, pont William Edwards, a wedyn fe peintiwyd hi, fe addurnwyd hi, fe rhoddwyd hi neb i gwerthwyd hi, da ni ddim yn gwybod i rywun o'r enw TW, ond mi o'n a TW yn dyfarnwr y New Inn ym Mhontypridd ar y pryd, yn ymfalchio yn yr enw barddol William Morganwg. Wedyn, da ni'n eitha sicr na fo rhywsut oedd y cleiant am hwnna. Ond gyda marw Pardo ar y safle yn 1823, dyna'n ddiwedd creu ag addurno porslen Nantgarw ar y safle. Ond fe oes hirach na hynny i'r ffatri. Yn 1833, fe ddoth mab Thomas Pardo, William Henry Pardo, i gymryd drosodd y safle. Model o'r safle gyda llaw, peidiwch â cael eich siomi pan os ymwelwch i'r hi. Peidiwch feddwl os, pan ymwelwch i'r safle. Mae'r hynna bron i gyd yn adfeilio yn hyn. Dyma hi ar ei hanterth tua 1875, model arbennig o dda gyda llaw. Dyma'r gamlas ar y blaen wrth gwelwch chi, a wedyn yr tair wedyn adfeiliedig erbyn hyn. Ond, wedyn yr eiron i mawr ydy am 2 blynedd a hanner, fe gynhyrchwyd porslen gorau'r byd a methiant ariannol ysgubol. Nath Billingsley drian yn sentan o'r fenter, a 90 mlynedd o 1833 i 1920, fe oedd hi'n Nghrochendy cyffredin yn gwneud stwff cyffredin ond defnyddiol i bobl leol. Felly stwff i'r gegin, i'r lleithdy, i'r ardd, dreinia, i'r cya, math yna bethau. A llywyrchus iawn, cyflogi tua 10 ar 20 ar y safle yma, ffatri arall o'r un maint yn Rysted a siop yng Nghaerdydd hefyd. Wedyn dyna'r 2 begwn mewn un ystyr. Prif gynnyrch y cyfnod y Pardos am y 90 mlynedd yma oedd cytynna clai, cytynna smocio clai, ffatri gytynna fwyaf Cymru. Da ni ddim yn siŵr faint y gynhyrchwyd, ond mi ydyn ni yn gwybod bod un gwneithur, reit, yn 1851, o na 20 yn gweithio ar y safle, a oedd 12 ohonyn nhw yn gwneud rhywbeth clai. Da ni'n gwybod i un ohonyn nhw o'r enw Jacob Phillips, bod o a'i wraig a'i ferch bob wythnos yn cynhyrchu 10,000 o rhywbeth clai. A dim ond 3 allan o'r 12 ydyn nhw. Wedyn, rhywle rhwng 100,000 a 100,000 o'r rhain yn cael ei cynhyrchu yn wythnosol ar y ffatri. Wedyn, mae rai bod arian mawr yn y busnes. Ond, wrth gwrs, y peth gwych o pawb yn smygu dyna.
dynion, merched, plant. Oedd o'n llesol, doedd, meddygon yn dweud. Oedd o'n dda i chysgyfaint, clerio chysgyfaint. A'r peth hollol briliant oedd, piliant, wrth y carreg. Oedd nhw'n torri drwy'r amser, felly, ydych chi'n rhoi dyn yn y ffocad neu'ch bag, yn torri. Wedyn oedd angen cyson am y cynnyrch yna. Wedyn dwi'n hyfryd bod ti'n fenter llwyddiannus am 90 mlynedd. Nes i ryw gythral o Americanwr ddyfeisio'r sigaret, wrth gwrs. A gyda marwolaeth persil Pardo yn 1920 fi geilwyd y ffatri am y tro o le. O, dyna chi'r math o stwff garw, hystyseb, yna'r cytyn y llai. O, yna fedrwch chi'n ei ddarllen o, ond be mae'n dweud yn y canol yna, rhywbeth fel, o'n mae'n dweud bod nhw'n cyflogi ar y pryd 11 o ddynion, 10 o ferched, 10 o fenywod, 5 merch a 2 fechgyn. Oedden, dyna fo, mae'r dystiolaeth yna i ni fan'na. A dyna'r gweithlu tua diwedd, rhyw ddwsin o ddynion a chydig o blant sy'n yna, garag yna. Wel, ia. Yr ail enw gorfodol. Y nesgus i am roed y llun ohono fo ydy, dwi'n mynd os yna dystiolaeth Chris eich bod ti'n gwybod o well, mae'n honiad cry iawn yn rwgyn ni, bod wedi bod yn cynnal surgeries yn Nantgarw. Nid i brif surgery, ond yn ysbeidiol ag ati. A da ni lle gwybod hynny gan hanesydd o'r enw William yn 70au a 80au, bedwar ganrif o 15. A mae rhaid bod oedd i siarad efo William Price, a'r honiad ydy, meddwch yn ei gymysgu gwyn. Yr honiad, wel, mae'n amlwg o be o William Price wedi dweud wrth William Turner yn y 70au, bedwar ganrif o 15, bod o'n cofio merch fenga Billingsley yn peintio ar y safle. Fe farwodd Lavinia yn 1817. Os ydy gwneud William Price yn 2 o 15 oed. A oedd o'r rhaffu llwydda, oedd o'r ymddiddori yn Lavinia, dwi ddim yn gwybod. Ond mae peth o'n tystiolaeth ni am waith Billingsley yn dod o William Price, os yma, wedyn yna fo. Tic. Tic rhywbeth i ddweud y gwir. Tawa. A dyma chi Crochendy Nantgarw diwedd ei hoes. Dyma'r gamlas Morganog, a wedyn yr ordyna a persil yn sefyll yn y drws yma. O hynny mlaen, gan nad yna ddim defnydd i'r adeiladau, mi oedd i'r tŷ, ond ddim i'r adeiladau eraill, fydd yn chwelo nhw yn fuan iawn, safon nhw wael eithriadol. A dyna chi weddill odyn yma yna. A wedyn yr peth rhyfedd yma, yn fanna, ydy boiler hiar bwysig iawn yn ei digwydd yn y creolegol. Mae gynnon ni dod dros di nawr, ond mae cyflwr i'n wael. A mae'n enghraifft prin unigryw yng Nghymru yn dal yn ei safle fel mae'n digwydd. Ond yn ystod yr rhyfel ac ar ôl yr ail rhyfel byd, pan oedd y safle yn jyngl yn llythrenol, oedd plant lleol yn torri mewn i chwarae yn y goedwig gwyllt yma. Wedyn iddyn nhw nid enghraifft brin o boiler Victoraidd gynnar, hiar, bwysig, double egg-ended yn Saesneg, y term technegol, oedd i naci. Submarine Almeinig wedi dod i fyny'r gamlas a wedyn yn y stuck o fi.
A hyd at heddiw, da ni'n dal I gael pobl leol oedrannus yn gofyn, have you still got the submarine? Just about ydy'r ateb. Ac erbyn diwedd yr 80au, oedd y tŷ'n edrych fel hyn, a os ydych chi byth wedi meddyliwch yn ôl yw'r model yn ddangosys I chi, os ydych chi byth yn meddwl bod chi olion y safle yna yn cuddio tu ôl I hwn. Ond yn y flwyddyn honno, fe berswadiwyd y cyngor lleol Efallai ar y pryd I gymryd y safle drosodd a'i hadfer, a dyna gychwyn cyfnod arall yn ei hoes. Wedyn, mae wedi cael sawl adfywiad. Heddiw, mae'r safle'n rhy ffeth I ddweud y gwir. Mae hi yn geirfa. A os nad ydych chi wedi ymweld, pam nad ydych chi wedi ymweld? Ond mi newch dwi'n siŵr. Mae'n amgueddfa, mae'n Nghrochendy gweithredol, mae yna 2 crochennydd yn gweithio nhw, a mae hefyd yn sefydliad addysgiadol yn yr ystyr bod y 2 crochennydd yna ag eraill yn cynnal dros 500 o ddosbarthiadau y flwyddyn. Wedyn mae'n safle, chi, mae lot yn digwydd ar y safle, nid amgueddfa yn unig ydy hi. A fan'na, y ddangosfeydd parhaol, da ni'n arbenigo mewn dysgu crefftau traddodiadol a rhai sydd dan fygythiad gyda llaw hefyd. A dyna chi ddosbarth o blant ysgol yn llenwi ffurflenni adborth ar ôl bod cael sesiwn. A taswn i'n onest, mae rhaid mi gyfadda, dim ond ail o gwneud eitema o glai, y jam tarts yr stori o Eisteddfod. Ond mi oedd yn ymweliad llwyddiannus. Reit, mi soniau'n gyflym iawn. Pan farwodd Billingsley yn 1828 ar ôl gadael y safle, fe ath, wel, dim yn llythrenol, dwi'n siŵr, ond fi ddiflannodd yr reset enwog ond cyfrin Billingsley gyda fo. Oedd hi'n hollol arferol I ffatriodd ar y pryd, warchod yn ofalus iawn i'r resetiad, achos oedd industrial espionage I gael ar hynny fel nawr. Wedyn, do'n byd yn unigryw yn hynna, ond dyna fo hynna. Ond mi ddaru ni feddwl, tybed a fydra ni ail-greu y reset yma, I ddathlu y 2 canmlwyddiant I ddweud y gwir. Wedyn, fe wethon ni gynllun mawr at ei gilydd, a dyma Brifysgol Bradford yn dadansoddi yn gemegol gwneithuriad y porslen. A wedyn, mae'r amser yn tynnu ymlaen, ddeithon ni drwy'r broses ag ail-greu ac chopio I ddechrau cynnwch Billingsley hun. A dyma wedyn yn prif grochennydd ni Sally Stubbings yn tywall yr porslen glwyd, achos y porslen bron yn ddi-ffael yn cael ei ddefnyddio mewn ffordd, wyt chi'n nid lwmp o glai, ond mewn lyb o'r cwsarth. A da chi'n defnyddio fo, da chi'n dywall o jwg I fod, a wedyn mae rai gwneud môd, wrth gwrs. A wedyn, gyda ni'r gŵr yma, Francis Clark, cyn beintwr Royal Worcester wedi ymddeol, wedyn mae o'n addurno I ni, a mae o'n gweithio ar un o'n cwpanna ni yn fanna. A wedyn, dyma'r commercial break I ddweud y gwir. Does dim rhaid chi dalu 100,000 yr un am rhaid twt, wrth gwrs. Sy'n rhaid chi dalu 10,000 yr un. Ond tasach chi am archebu un o'r rhaid 1,700 I chi, oce? Pidwch a dweud y bawb. Ond mae jyst 100 awr o waith wedi mynd I bob un o'r un. Wedi gwerth o cinio gant. A wedyn mae pobl, chi, os oes gynnwch chi gwbl o bres fel Michael Heseltine, da chi'n cael un, da chi'n cael par ond ydych yn amlwg. Wedyn, dyna fo. Da ni hefyd, dyma lwy arall o'r crochenyddion preswyl ni, lwpyn ar y chwith yn gwneud mwld, a mae hwnna gwneud mwldiau ebyn hyn yn grefft sydd dan fygythiad enbyd. Mae llai na dwsin ym Mhrydain sy'n medru gwneud mwldiau yn y ffordd traddodiadol. A wedyn ffreia ar y dde. Da ni hefyd
yn ymddiddori mewn gweithio gyda myfyrwyr, pobl ifanc, pobl sy'n dechrau gwneud enw eu hunain yn y maes, Gemma Gynning ar y chwith, a Tony de Jesus ar y dde. Da ni bod yn cydweithio fo tua hanner dwsin o'r gweithwyr cyfoes yma, sy'n yn estyn felly. O, wel, anghofian am hwn. Ond, enghraifft, da ni yn cael mwy o grwpiau. A ddoe yn ei siarad nid i chi, ond i 50 o Americanwyr ar ymweliad i Gymru. A oedden nhw wedi bod ddeuddydd yn y Eisteddfod. We were at the Gymru like army. Ond oedden nhw hefyd wedi cael ei plesio'n fawr i chi. O, dyna'r math o beth. Ond mae'r safle'n gyfyn eithriadol. Sgynnon ni ddim digon o le i gynnal digon o ddosbarthiadau. Mae yna restr aros hirfaith am y dosbarthiadau yma. Mae nhw'n hynod boblogaidd. A dim ond i'n ymweliadau diwrnod llawn ni lle da ni'n cymryd byd arbennig o fwyd. Mae'n cream tis ni'n mynd lawr o dda hefyd gyda llaw. Dim ond 35 ydyn ni'n gymryd. Ond mae mwy a mwy o gwmnïau bysys mae bys nhw yn dal 100%. Wedyn, dydy ni'n gwneud synwyr busnes sydd yn ddod at ni. Wedyn, da ni yn siarad efo'r Honda Heritage Park ar y funud, mae gen nhw'r un broblem. Wedyn, da ni'n gweithio efo nhw i drio cael hanner ymweliad i'w chi, un o'r Gymraeg. Ond, be da ni isio, ydy lawer mwy o le. Wedyn, a hefyd, mi soniais i, mae'r cyflwr y safle, busnes 1920, mae wedi bod yn danfeilio. A bob tro da ni'n cael storm neu wyntrwm, mae mwy yn disgyn bob blwyddyn. Wedyn, da ni wedi cael amcan gost dros y ddegawd nesaf, mi ddylsan ni dim ond i stopio dirywiad pellach, mi ddylsan ni wario rhywbeth fel 1 miliwn o bunna. Heb unrhyw fydd i'r safle mwy na allal i ddisgyn fel petai. Wedyn, mae'n safle fawr, mae'n safle gymleth, ond da ni ar y funud yn datblygu cynllun lle fydden ni'n gofyn am goblin o lot o bres, gan goblin o lot o bobl. Fedrwch chi ddim gweld dwi'n disgwyl chi edrych ar y cynllun yna, ond mae'r adeiladau sydd wedi chwilio'n beic yma yna, os da ni'n hoffi rhoi to ar bob un o'r heina, fydda yn dyblu yn lle ni i ddosbarthiadau, fydda'n galluogi ni groesawu llawer mwy o ymwelwyr a modd i'r ymwelwyr hynna weld mwy a mwy o'r safle. A dim ond drwy wneud hynna da ni'n teimlo, medra ni'n wneud y safle yn gynaliadwy am y dyfodol. Mae cadw yn gefnogol tu hwnt i'r syniad, sydd ddim yn peth ar eisiau cynnig, ond gyda lwc, da ni ar y ffordd. Wedyn, dyna ni. O'n i ddim meddwl fysa ni'n cael casgliad yn ydawol ar y diwedd felly. Ond y gwir ydy, os nag os dyma chi o lia 100,000 yr un, wel, coch. Reit, dyna ni. Diolch yn fawr i chi gyd ar y wrando.